Pratchari Asong Hagrama Mohilary kejapon along kadokave 28 kachepahai pon along BJP atum 50 lapen UPPL atum 70 ansi chepahai pon unchotlo. Bangso ahut kehai pon BPF atum kedamtang Phre niphai 5 arni seme kedeng amei paman pon. Bodoland Secretariat field along kepado pon bangso seme kedeng amei along Assam Governor Lakshman Prasad Acharya, Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang atum kachetongdun along Hagrama Mohilary BTC a-CEM anghoi aphan seme kedeng pon ahut EM atum an sitame seme kedeng asai deng pon. শ্ৰদ্ধাৰ ৰাইজ, আজিৰ এই দিনটোত মই গুৰুদেৱ কালীচৰণ ব্ৰহ্মদেৱৰ প্ৰতি শ্ৰদ্ধা নিবেদন কৰিছো। গুৰুদেৱ কালীচৰণ ব্ৰহ্মই ব্ৰিটিছ সাম্ৰাজ্যবাদী শাসকৰ বিৰুদ্ধে যুঁজিবলৈ বড়ো সমাজখনক অহিংসা, শান্তি আৰু আধ্যাত্মিকতাৰ পথ প্ৰদৰ্শন কৰিছিল। তেওঁৰ মহান নেতৃত্বই ব্ৰিটিছ সাম্ৰাজ্যবাদৰ বিৰুদ্ধে বড়ো জাতিৰ সন্মিলিত প্ৰতিৰোধ গঢ়ি তোলাৰ সমান্তৰালভাৱে বহুধা বিভক্ত হ'বলৈ ধৰা বড়ো সমাজখনক একত্ৰিত কৰিছিল। আজিৰ এই শুভ দিনটোত মই বড়ো জাতিৰ অন্যতম পথিকৃৎ বডোফা উপেন্দ্ৰনাথ ব্ৰহ্ম ডাঙৰীয়াৰ প্ৰতিও গভীৰ শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনাইছো। বড়ো সমাজৰ অৰ্থনৈতিক আৰু সামাজিক অৱস্থাৰ উন্নয়নৰ বাবে Seme dengdet pen aphi BTC CEM Hagrama Mohilary pen Facebook along kachepost ateng ke bangso seme kedeng lapen pini arni abangke BTC arat aphan isi phurkimo arni lo. Pini abangke seme kedeng arni abangke Bodoland Territorial Council kimi kecheng ponlo. Bangso akimi nangkeman along abangke nanglitum ahirjume lapen ning nangkachethe ajoklo. Lasi kedamtang election campaign ahut nelitum ahin pen kopisi lamchak nangkachipi do-an abangke nanglitum along nangkepale-etji aphansi sai deng ponpo pusi CEM Mohilary pen pangdak pon. Halapu Prime Minister Narendra Modi ahin pen sitame Hagrama Mohilary akimi Bodoland Territorial Council a CEM aman pen seme kedeng long pame apot hirjume pajir pon. Lapen alangli anghoi kangnitik ahut Central Government lapen Assam Government ahin pen sitame BTC Government along cherap chetodunpo. Great Bodofa Upendranath Brahma akemang ateng pen kachingthur asai sitame PM Modi pen klardak alamthe thanpon. নিয়ন্ত্ৰণৰ আন্দোলনে শক্তিশালী ৰূপ ধাৰণ কৰিছিল, শপত গ্ৰহণ কৰিছে। বড়োলেণ্ডবাসী ৰাইজৰ আনন্দৰ লগতে আজি ভগৱানেও ওপৰৰ পৰা পুষ্প বৃষ্টি কৰি হাগ্ৰামা মহিলাৰী ডাঙৰীয়াক আশীৰ্বাদ প্ৰদান কৰিছে। মই নিশ্চিত যে বড়োভূমিৰ ৰাইজৰ আশীৰ্বাদেৰে হাগ্ৰামা মহিলাৰী ডাঙৰীয়াই অনাগত 5টা বছৰ News report, KTV News.